Үтүө күнүнэн урбаан биэриини сэҥээрэн көрөр көрөөччүлэрбит бүгүн биэриибитигэр аҕам саастаах дьоммутугар анаан дьэ бу федеральный проект «Серебряный старт» диэн региональнай түһүмэҕэ дьэ бу, бу мин бизнеһим кииҥҥэ буола турар. Бу үөрэх бырайыага эффективная и конкурентная экономика диэн национальный проект чэрчитинэн буолар. Дьэ бүгүн биэриибитигэр бу үөрэх бырайыагын туһунан сиһилии билсиэхпит. Барыаххайын. Дьэ бу республикатыгар мин бизнеһим киин иһинэн олус сэргэх, интэриэһинэй, саҥа федеральный проект «Серебряный старт» диэн дьэ буола турар. Сыалын, соругун туһунан билиһиннэриэҕин. Бу федеральнай үөрэх программата «Серебряный старт» диэн Россияҕа бастыҥытынан ыытыллар. Сүрбэ биэс регион кытынна, ол иһигэр биһиги республикабыт эмиэ баар, ол иһин биһи олус үөрдүбүт. Манна кимнээх киирсэллэрий, хас саастартан? Бу программа буллаҕына 60 саастаахтан үрдүк саастаах дьоҥҥо анаммыт буолар уонна кинилэри дьэ урбаан эйгэтигэр хаҥа хардыыларга үөрэтээһин буолар. Кинилэр бары бэйэлэрин бизнес идеялаахтар, бизнес проекттарын ол идеяларын суруйа сылдьаллар, түмүктээн эрэллэр. Уонна дьэ комиссия тахханнар, көмүскээннэр федеральнай организатордартан грант 105 тыһыынча солкуобай ылыахтаахтар. Бу улахан үөрэх бырайыагар ханнык үөрэхтэр, маастар-кылаастар, көрсүһүүлэр буолалларый? Бу программа олус киэҥ, олус интэриэһинэй, үөрэх эрэ буолбатах, үөрэх иһигэр буоллаҕына кинилэр теоретическай материал бараллар, ол аата маркетинговый инструменнары кытта бисиһээһин, финансовай планированиены үөрэтээһин, расчет оҥороллор, бэйэлэрин бизнес-проекттарын переменный постоянный расчет доходтарын ааҕаллар, себестоимоһы таһаараллар, рентабельность, эффективность проекта диэн понятиелары үөрэтэннэр, дьэ ырытаннар хоботтаан оҥорон таһаараллар. Бу үөрэх иһигэр өссө мастер-класстары ыыттыбыт. Ол курдук кыттылаахтар Елена Олесова бэйэтэ авторскай школалаах урбаанньыт кэлэн сэбикки оҥорорго үөрэттэ. Онтон Евдокия Новгородова диэн предприниматель бу биһиги центрбыт резиденэ кэлэн олус кэрэ эпоксиднай смоланан кулон оҥорорго үөрэттэ. Бу эмиэ кинилэргэ туһалаах буоллаҕа дии. Онтон сарсыарда аайы биһиэхэ кэлэн Кутукова Веринея йога маастара разминка ыытар. Уонна урбаан эйгэтигэр чугаһыы темалар этэр буоллахпытына, күн аайы кинилэргэ кэлэннэр спикердэр бэйэлэрин опыттарын кытта атастастылар. Бу Барашкова Антонида Тирэх кооператив учредителэ кэлэн кэпсээтэ. Бэйэтэ эмиэ кинилэр курдук сааһыран баран урбаан буолбут, онон кини опыта кинилэргэ олус чугас буолар. Шадрина Туяра диэн маркетолог кэлэн кэпсээтэ, бу аныгы инструменнары тутуһааһын диэн, уонна Попова Елена финансовый инструмент туһунан туттарга кэпсээтэ. Андреева Туяна кэлэн бу личный бренд туһунан эмиэ интэриэһинэй баайдык кинилэргэ кэпсээтэ, ити эмиэ актуальный баай направление. Кинилэр бизнес-визиттарга ырыттылар, Яннаметка клиника ырыттылар. Светлана Яновна кинилэри көрсөн бэйэтэ экскурсия уонна бэйэтин суолун эмиэ кэпсээтэ. Традиционный квартал труда уонна IT-паркаҕа сылдьаннар хайдах кластердарга резидент буолуохха сөбүүт, как мера поддержки курдук билистилэр бу информацияны кытта. Хорох кыттылаахтарга Центр волонтеров Якутии көмөлөстүлэр. Ол аата эдэр ыччаттарбыт кэлэннэр кинилэргэ көмө буоллулар. Бу аата PowerPoint программаҕа презентацияны оҥорорго биһи кырдьаҕас кыттылаахтарбытыгар көмөлөстүлэр. Кыайыылааҕы хайдах быһаараҕытый? Кыйылаах комиссия иннигэр бэйэтин проегын билиһиннэрэр. Федераллар өттүлэриттэн биһиги хайдах ханнык критерийынан проект оценкаланарын тутан олоробут. Онно биир кыайыылаах буолар, ол 105 тыһыынча грант ылар уонна өссө кыайыылаах федеральнай этапка кыттан быраабылар. Биһи республикабыт аатыттан онно федеральнай этапка киирдэҕинэ кини 500 тыһыынча граҥҥа кисэн ылыан сөп. Бээтин эмиэ бизнес проегын сайыннарыытыгар. Уонна федеральнай өттүлэриттэн бу генеральный партнер Авито путешествие буолар. Ол кини эмиэ бонус биэрэр. Уонна бухгалтерскай консалтинговай тэрилтэ «Мое дело» диэн эмиэ бонус биэрэллэр. Бэйэлэрин өттүлэриттэн приз курдук буолар. Если у него есть, бывает всегда так, есть один всезнайка, который, пожалуйста, расскажите дальше. Вы... Баһалыста бэйэҕитин билиһиннэрин, ханнык улуустан, куораттан сылдьаҕытый? Мин Анна Афанасьевна Никифорова диэн буолабын, куораттан сылдьабын, 76 саастаахпын. Онтон үөрэх эйгэтигэр үллээбитим 44 сыл устата. Анна Афанасьевнаттан бу Серебряный старт диэн федеральный проект туһунан хантан истибиккиний? Биһиги ити хараҕынан мөлтөхтөр специальнай библиотекалара бар. Онно наһаа үчүгэй куруһуогу тэрийэллэр, инклюзивный творческая лаборатория баар. Онно мин мастер-класстары ыытабын. Бу үөрэх программатыгар ото бэйэн тус проектаах кэлбит буолуохтааххын, проегын сыалын-соругун туһунан. Бу кэнники сылларга айылҕа материалынан холорук тиит хатырыгын именно ыламмыт үөрэтэн, ону туһаҕа таһаарар сыаллаах холорук кинини оргутан, хойуннаран, краскаламмыт араас таҥаһы, тириини, туоһу, маһы барытын наһаа үчүгэйдик краскалыыр. Ону, ону туһанабыт. Онтон кини краскатын ылан бараммыт, хатырыкпытын бырахпаккабыт, өссө туһаҕа таһаарабыт. Холобур, доруобуйаҕа туһалаах матрастары, сыттыктары, мочалкалары, стелькалары оҥоробут. Онкобут сүрдээҕин нэһилиэнньэҕэ спростаах. Дьон даан интэриэһиргиир, ылар, туһанар. Ити идея мин куукула тигиитинэн дьарыктанарбар онно куукулаҕа араас таҥастарын, этэрбэстэрин, бэргэһэлэрин, соннорун тигэргэ холобур краскатын уларытыахха наада этэ. Ону тириинэн тигэрбитигэр онун ону краскалаабыппыт бастаан студеннары кытта. Уонна ол поставкаларын, куукулалар кэннэрин ити тоҕуһунчаҕа тиийэ куукуланы оҥоробут. Ол онтон саҕаламмыта. Ол проекпытын онтон салгыы сайыннаран, өссө дириҥэтэн, уонна сыл аайы билигин кэнники кэмҥэ тиис хатырыгын үрдээн өссө интэриэһиргээн туһаҕа таһааран иһэллэр. Чэй гынан оҥостон иһэллэр. Биһиги эмиэ ону эмиэ оннук туһаҕа таһааран эрэбит. Тоҕо диэтэххэ билигин айылҕа киттийэр, айылҕа матырыйаала аҕыйыыр, ону бары билэн олордохпут. Ыарахан балаһыанньаҕа биһиги олохтоох бэйэбит сырыыбытын туһаҕа таһаарыахпыт наада. Тоҕо диэтэххэ итинэн айылҕаҕа көмөлөһөбүт, Уонна ити маһы таҥастыыр тэрилтэлэргэ биһи эмиэ кинилэр отходтарын туһаҕа таһаарар буоллахпытына, кинилэргэ эмиэ экономическай өттүнэн выгоднай курдук буолан таххар. Проеккын ити Кытай норуота интириэһиргээбит эбит. Онно дьэ туох этиилэрдээх кэлбиттэри, тугу ордук сэҥээрбиттэрэй? Биһи технопаркаҕа президент буола турдахпыт, ол биһи проекпыт эмиэ кинилэр онлайн билэллэр. кэлэ сылдьыбыттара. Натуральнай хатырыкпытын эрбээн илдьибиппитин, сухой бороһуокпутун олох сиэптэригэр уктан илдьэ барбыттара. Наһаа интэриэһиргээбиттэрэ. Онтон аны сотору оҕус буолан баран кинилэр үс киһи кытай кэлэннэр 5 миллиону биэрэбит, инвестируйдуубут диэбиттэрэ. Кинилэр натуральнайы уонна бу местное сырье отход диэннэр наһаа сыаналыыллар. Ону дьэ биһи билигин дьэ сыаналыыр буолан эрэбит. Ону ол көрсүһүү кэнниттэн халгыы үлэлэһэр кыаҕы кинилэри кытта туттугут дуу эбэтэр? Суох туппатыбыт, той таха биһиэхэ барса суох этэ. Кинилэр биэ бырыһын дохуотун бэйэлэригэр көрдүүллэр, өссө үс сыл буоламмыт төттөрү 5 мөлүйүөммүтүн биэрэҕит диэбит. Биһиэхэ ол барса суох. Киһи сааһыттан тутулуга суох иннин дикки сайдан, үөрэнэн, бу араас бэйэ дьыалатын эмиэ тэриниэн сөп буолла. Бу манна эн санаа. Бу үрдээн туһалаах дии санаатым. Той таки киһиэхэ олох позитив, олох марафон курдук буолла. Үрдээх насыщенный сааһырбыт да дьоннор. Таах олорон хаалбакка, бэйэбит бу бачча сааспытыгар диэри ылбыт билиибитин, көрүүбүтүн, барытын ыччаттарбытыгар биэриэхпитин наада эбит диэммин өссө, өссө төгүл өйдөөтүм. Уонна салгыы үлэлииргэ миэхэ сүрдээх элбэх позитив кэллэ диэн наһаа махтанабын тэрийээччилэргэ. Күндү республикам олохтоохторо, Бу ыччаттар, бу сааһырбыт дьоннор даҕаны кинилэр уопуттара наһаа элбэх, билиилэрэ элбэх, оҕолордоохтор, сиэннэрдээхтэр. Онон мин саныахпар, биһиги олор бу үөрэх эйгэтигэр үлэлээбит дьоннор элбэх үөрэнээччилэрдээхпит. Олорго холобур буоламмыт биһиги билиибитин кинилэргэ биэрэн, сатабылбытын кинилэргэ кинилэр салгыы туһаналларын курдук гына. Үлэлиирбит, хамсыырбыт бу санаабытын түһэрбэккэ олорон хаалбакка, дьон ортотугар сылдьан, дьоҥҥо туһалааҕы оҥорор. Ол диэн мин саныахпар наһаа дьол дии саныыбын. Верхоянскай улууһуттан кэлбитим, Батаҕайта. Стручков Василий Васильевич диэммин. Бу «Серебряный старт» диэн программаны телевизорга көрбүт кэргэмминэ. Кэргэним хайабыта. Ыытыахха наада эбит диэбитэ. Ону ыытаммыт бу уже киирдин диэбиттэрэ. Дошкольнай Үчүгэй музыкальнай оскуола баар. Рабочайдыыбы, харабыллыыбы. Мин эдэр эрдэхпиттэн хоту дойду условиятыгар аналлаах техниканы, били дьон олоҕун чэпчэтэр, били оһохтору оҥоробун, отон испытание оҥоробун, уонна оттон испытание барбыт оҥоһуктардаахпын. Өссө да дьарыктаныам дии. Оннук умайар оһохтор. Боростуой уонна бу атыыга баар оһохтордооҕор адьас боростуой буолуон наада. Эдэр эрдэхпиттэн дьарыктанабын. Били подручный материалларынан уустук оһох техникалары оттон уҥуохтары оҥораатым. Олохтору хоту дойду наһаа уустук условиялаах бу Арктика крайний север тыйыс кыһын тыйыс буолла. Олох киһи олороругар наһаа уустук дойду буолла. Ол онно оохтору диэн эттэххэ били туох булчуттарга сылгыһыттарга эҥин холобура сарсыарда эрдэ бараалар буоллахтара дии. Онтон киһи кэлэллэригэр тоҥ дьиэҕэ кэлэр буоллахтара. Онтон мин оохторум Сарсыарда оттомор бардахтарына киэһэ кэлэллэригэр уже умуотара ылааччыга кэлэр. Ол маһынан холор эрдэ уган кэбиһэҕин. Ол оннук оннук туох оннук оҥоһуктарбын тутта сылдьаллар дьонум бэйэм эрэ дьонум. Биир проегым диэн хоту дойдуга били хирэ дулҕалаах куһаҕан хиргэ сылдьар чэпчэки техниканы оҥоробун. Тугу бэҕэр саҥаны арыйдын? Бу үөрэххэ тугу үөрэтэллэр? Иһин биир үлэлиир буоллахына харчы өлөрөр буоллаҕым дии. Ол онно холобура хайтах гынан киирэн били ИП буолан дуу, туох дуу холобура. Ону наһаа үчүгэй үөрэттилэр. Наһаа элбэх тоһуннум. Уонна тэрилтэлэр халайааччылара кэлэннэр наһаа үчүгэй үлэлэрин, хамнастарын холобура кэпсээтилэр. Ыччаттардаах били бараттардаах, дьоннордоох буолла. Ол онно хайыахпын сөбүбүт диэн хайаатым. Үөрэтиэхпин, өйдөтүөхпүн. Хоту оройуоҥҥа бэйэлэрин условияларыгар буоһарыттахтара диэн холобура. Турулаһарыттахтара диэн. Ол онно итинник тугу киллэрэн хамнаһын тахсыан сөбүбүт. Наһаа сүрдүк бартын тэрийэн уонна эрдэ былааннаан үчүгэй баайытык тэрийэн үөрэттилэр. Мин Михайлова Александра диэммин, Якутскай куораттан сылдьабын. Бу «Серебряный старт» диэн федеральный проект туһунан олох случайно телевидениенэн көрөммүн кыттыбытым конкурска отборнайга уонна онно бу мин проекпын таба көрөннөр ыҥырбыттарыгар үөрэ-көтө үөрэнэ кэллим. Тоҕо диэтэххинэ мин самозанятайбын, бэйэм уруһуйдьут дьарыктаахпын уонна бу да кэлэн бараммын холобура бэйэм уруһуйдуурбун дьоҥҥо эмиэ үөрэтиэхпин сөп эбит диэммин передвижная ити школа диэн проекпын продвигайдаарбын манна кэлбитим. Ону манна кэлбитим бары пенсион пенсионердар эбит. Онон былаана наһаа үчүгэй баайы команда бу коллектив үөскээтэ. Бэйэ-бэйэбитин кытта наһаа үчүгэйдик билистибит. Уонна самое главное бу мой бизнес диэн бу маннык тэрилтэ да баарын улаханны билбэт этибит. Оказывается, наһаа наадалаах бу самозанятай киһи бэйэтин бэйэтэ дьарык булан туох эрэ бизнес тэринэригэр сөптөөх баҕайы наһаа дириҥ, наһаа киэҥ өйдөбүллэри олус боростойдук киһиэхэ тиийимтиэ баҕайы гына кэпсииллэр, үөрэтэллэр. Бэйэм проекпын этэр буоллахпына, мин бу гранҥа киирсэ сылдьабын, 105 тыһыынчалаах гранҥа. Тоҕо диэтэххинэ, биир бу үөрэммит киһиттэн биир киһи ону наҕараада курдук ылыахтаах. Мин ону ыларым буоллар, холобура, бэйэм бизнеспин тарҕатарбар ордук тыа сирдэригэр тиийэн саха дьонун уруһуйдуурга үөрэтэн, кинилэр саха дьоно наһаа талааннаахтар. Ол бэйэлэрин талааннарынан ону арыйан, ону баҕар атыыланан, уонна самое главное бу живопись диэн киһи туругун тупсарынар. Ол оннук дьарык булан ким эрэ дьыала арыныа диэн баҕа санаалаахпын. Алтуомун лаппа ааһан бараммын бу маннык өйдөбүлгэ тиийэн кэллим. Уонна бүгүн уже мин чопчу уонна бэйэм эрэллээх баайтык этэбин. Оказывается, киһи бу мин кырыйдым, сааһырдым, эбэтэр ханна эрэ дэриэбинэҕэ олоробун или туох да ресурсум суох диэн санааны баттык гыммакка, олох смело хорсуннук дьыала тэринэригэр наадалаах уонна табыгастаах баайы бириэмэ кэлбит эбит. Уонна мин эһигини барыгытын бу маннык бэйэҕит симик баайтык сылдьыбакка, бэйэҕит тускутунан бэйэҕит брендҥытын киэҥ эйгэҕэ таһаарыҥ уонна мин саастаах дьоннорго баҕарыам этээм бу Саха сирин олохтоохторугар бары дьарыктаах буоларгытыгар, үөрэ-көтө сылдьаргытыгар уонна өссө даҕаны инникитин сайда, үөрэнэ тураргытыгар. Мин Егорова Галина Ивановна диэммин, сааһым алтон биирим. Покровскай куораттан сылдьабын, Хаҥалас улууһуттан. Бэйэм идэбинэн социальнай үлэһитэбин, медиа-психолог. Мин бу проегы буллаана олох случайно истибитим сөп. Социальнай эйгэҕэ көрөн бараммын наһаа интэриэһинэй проект эбит дии санаабытым. Наһаа миэхэ сааспар да сөп түбэһэр диэн. Уонна отун сразу туох вопростарыгар эппиэттээмин заявка ыытан кэбиспитим. Уонна ол туһунан умнан кэбиспитим. Социальнай ситимҥэ эппиэт кэлбитэ, эн бу проекка резервэҕэ киирдиҥ диэн. Уонна онтон уже Бу проекка киирдиҥ, кэлэҥҥин биһиэхэ кыттыһан үөрэн диэн эппиттэригэр үөрэ-көтө кэллээм дии. Бу проект уопсайынан наһаа дириҥ эбит сөп. Ис хоһоонунан холобур мин көннөрү били бизнес проект эрэ уруйарга аналлаах дии санаабытым сөп. Онтукан буолана олох бары өттүттэн барытыттан көмө. Холобур бу налоговай өттүгэр эппиэттэр, страховой эппиэттэр, страховой взнос өттүгэр эппиэттэр, хаҥа законнар кытары уопсайынан, да, наһаа элбэх туох информация бердилэр. Уонна буллаана бу личность быһыытынан бизнеске эн хайдах киириэхтээххэр, ол онно эмиэ бэлэмнээһин туохтара мероприятиялара бааллар. Ону таһынан биһиги хас сарсыарда йогалаатыбыт. Мин уруккуттан йога дьарыктаныахпын наһаа баҕарар этим сеп. Онон баҕаһынаам толбут. Аны таһынан буоллаана Чүй бай маннык материаллар бааллар, журнал олох биэрдилэр сөп. Бу бизнеске маннык поэтапно хайдах баран биһиги хайдах саҕалыырбытыттан бу бизнес проект хайдах маннык көрдөрөн көмүскүөххэ сөбүн диэн. Мин булана манна кэлэрбэр икки идеялаатым. Бырайыак диэн уота. Ону буланы биирим социальнай эйгэ хайысхатынан этэ, бырайыагым идеям. Онтон биирим буллаана бу кэргэним үнэйинэн дьарыгырар. Кини тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбит олоораатта. Төрдүн чаһыл. Онон буллаана мин именно ити Кини дьарыгын, кини биһиэхэ отон добытчик буолар буоллаа дибит да. Аха, инньэ гынан буолана киниэхэ туох эрэ бэйэм эмиэ көмөбүн, сүбэбин уонна уопсайынан саҥа туох эрэ сүүрээни киллэриэхпин баҕарбытым. Онон булана ити проегым буллаана тааттаах бэйэтэ, ис хоһоонноох. Уонна туоҕа барыта уже расчета барыта уже оҥоһулунна. Оттон кыратык били туга эрэ хаалла. Слайда манна презентациятыгар. Бу аҕам саастаахтарга ананыллыбыт федеральный проект билиҥҥи бу ааһа турар региональный этаба наһаа туһалаах диэтим. Онно уопсайынан киһи оттон сааһыттан тутулга суох сайдан иһиэхтээх, иннин хоту баран иһиэхтээх, туохтан да толлубакка. Хүрбэбиэски проект көмүскэт үрдээх интириэһинэй сааһырдыбыт диэн санааларын түһэрбэккэ дьоннор үрдээх бэлэрин бааһыналары олоххо киллэригэ үрдээҕин үчүгэйдик үлэлээн бэлэмнэнэн уонна бу баҕатыйан ыытылтан сүрдээҕин биһи үөрдүбүт уонна кинилэргэ ситиһиилэри баҕарабыт. Наһаа сөхтүм махтайдым. Тоҕо диэтэххэ оттон бу бүгүн ыйыталаспыппар бииһан хеттелериттэн хет туоналталарыгар дылы дьоннор кыттыспыттар бу проекка. Оннотон бары условиялы бастакы условиянан пенсионер буолуохтаахтар эбит. Ону кинилэр же бу ООДу, ИП-ду курдук үлэлээри былааннанан наһаа үчүгэй проекттары көрдөрдүлэр биһиэхэ. Бүгүн хүрбэ түөрт киһини иһиттибит. Олортон наһаа элбэх, отой уһулуччу үчүгэй, чаҕылхай проекттар элбэхтэр. Наһаа сөхтүм, тоҕо диэтэххэ, бу билиҥҥи боростуой уһуох кэмҥэ кыдьык бэйэтин, тус бэйэтин бизнеһин аһарга улахан күүс санаа наада. Ону чаҕыйан турбакка, билиҥҥи кэмҥэ бу биһиги бу пенсионердарбыт, ааспыт ыраатта гин диэбэккэлэр, наһаа үчүгэйдик эрэх-турах сананнар, өссө ону ааһан көннөрү проект эрэ буолбакка, хайдары дьоҥҥо туһан аҕалыахпыт этэ диэн, туох эрэ саҥа креативный идеяны токкуйдаан, наһаа үчүгэйдик бүгүн бары бу туох бар кыттааччылар бары наһаа үчүгэй проекттары көрдөрдүлэр. Ол онтон хаамай хүмэрдэммит хаста проекттан эмиэ хаамай өссө үчүгэй керемес керемес диэн этэлэр дии керемес үчүгэй чаҕылхай проегы Полетинская Татьяна Викентьевна диэн дизайнер наһаа үчүгэй сахалыы брендовай тугунан маллары интерьер малларын оннук дьоннорбор бэлэхтиэм дьонномор сэргэбэр бэлэхтиэм этэ диэн наһаа үчүгэй проегы көрдөрөн хотуулаах аатылла. Оттон усанан бу маннык проекттар биллэн турар дьоҥҥо сыалы, дьоҥҥо инникигэ эрэли биэрэллэр. Бүгүн федеральный программаҕа Серебряный старт диэҥҥэ грант ыллым. Онон үөрүүм олох муҥура суох диэххэ. Бу кэнниттэн өссө федеральный программаҕа дальше кыттаары сылдьабын. Бу бизнес мой бизнес диэн проекка кыттаммын олох үөрдүм аҕай, наһаа элбэҕи биллим, наһаа үчүгэй финансовый грамотностька үөрэнним, элбэх баҕайы табаарыстанным, онон үөрэх аҕай сылдьабын.